Buenos días, profe. Buenos días, compañeritos. Hoy les voy a exponer mi presentación de cómo hacer un mundo mejor. Cuando vamos a lugares abiertos con nuestra familia o primos o vecinos, es prohibido llevar fuego a la naturaleza o cosas que causen el fuego. Y si causamos el fuego, puede ocurrir cosas malas y puedes quitarle los hogares a los animalitos, como palomas y búhos y etcétera. Y no tenemos que botar basura en los lugares abiertos como en parques, y mejor debemos recogerla con nuestros familiares, vecinos o primos, y así podremos crear un futuro mejor.